Nanko madoda umXhosa, nanko siza umxholo. Ndiye ke ndibhomboloze ndikhwaze ndodwa ndingekatshelwa lilizwi. Inzwi. Kudala ndikhwaze emaweni ndishiya iindonga zihlokoma ziyalinganisana. Kaloku ndithinjiwe khona. Ndiphuma kumgquba kaMzizi noZizi ndithunyiwe. Khaniveni ke imbiza iphekwe endle, ikwekwe phandle indoda endlini. Ndisekhondweni, ixhego lenja lifela engqina, ijoni lifela emfazweni, ikhwelo lityala noAdam wancama wasabela emyezweni. Nawe ke uyabizwa embizweni, ndiyanikhwaza esixekweni ndiveni. Ndisemxuxelweni ndiphakathi kweminyanya nezinyanya. Ndisisikhali esintlangothi mbini, ndiyakhazimla ngesiXhosa. Ndisisilanda soxhonxa izixhaxa zamaxhegokazi. Ngeliphandle umXhosa ndiluswazi. Amaxilongo akhalile mna ndiwavile. Futhi uma uvuke ukuba usalele. Noba sele usenzani kwezo dolophu zinkulu, khumbula loo manxowa oba womkhulu. Iyokuthi qamata ndicela uxolo. Ndilimpondo lakaMzizi kwaNgcayi.